Hi, is Muireann Póilín agus seán Scéal Muireann agus na Deilfeanna. A Muireann arsa a thair, tá brontas agam duid lean síos ag an chuana agus an sin ar an isce bhí baidín bug gleoite. Dúsa arsa Muireann agus antas an dóinearí. Muinam a duid an dóil a baid a cheolú arsa a thair go gaeilge. Sílam go tú mór go leor inis. Agus gach maidín hew siad a ma sa waidjan wada. Ná sin a chur Muireann ar a waidjin hoog siadí. Heispan a hairdaí an dóil sin rí leo na SCÉALTA a charamú agus seolú ar war na don. Ach, nábain srial as a cheolú leat hain ar sa sisin go daingan. No go mí mlán chinse go mé tú sábailte. Arc a iad ar sa Muireann lehain. Deilfeanna, bhí siad thar timpeall ar an waidjan wada iad ag léim agus ag tomú. Dírí Muireann cardú le Deilfeanna acu agus thug sí dulaman mar ainemarí. Náhuis tí tiúla ga le. Agus ar báil bhí Deilfín bhig bhídeachan a sná in dhéanaach le. Bhí babi agad a ghulaman a bhéic Muireann. Fuoi eru dúirt ahar Muireanne gur sí ré leis an wed a cheolú le hain. Fanam a gardaid agus conneir súl dhéarart a bí cuirma ar sisin le. Is féidir leis an rí ardú go toban. Cheol Muireann an waidjan wada tresnan chuin agus a ma her an teasális. Agus bhí se go chinnta, gan an a I hain agus an narige. Agus an sin, dahan sí delf hardúil sig I hain. A bhí rudig an mícheart, antá mícheart. Bhín babi gafa an anga. Ó an cretrín ar sa Muireann. A iad, gotcha agus cudí lá. Nábí buite ar sa ahar Muireanne leis an Deilfág, be seo réití gom gan bhfuil. Agus an wahead a branú atú go himnia, stad an babi Deilfe da bheith a hebrú hen, agus jaar dadí Muireanne an anga go cuirma gur síruí. Maidín uair a bhain agus na leihananta galingeíocht, bhí Muireann a mui go lua. Bain chiad uaire nar chanig na Deilfeanna a chu fáilte rimpi. Cheol sí hart timpeall, ach ní ro tas na tuairiscarú. Amach le níos fuide agus níos fuide a mahar an narige. Cutí gur thug sí fuideara, gur áthraid srá na gaeilge. Díri se níos deachras smacht a hoineal ar a waidjin. Rin Muireann dhearach tiantó a drán wala a lín in rí dhéar na SCÉALTA a tuairt níos fuide ón tábhailteacht, níos fuide ó hallú tirim. Cudílam a iad a bhéic sí. Bhín baidín a chuirtal ag an rí agus ag na tonta a chantá siar go dtí nachteach le Muireann an talanna eiceil níos mó. Ní thug le fiún teasális eiceil. Agus go toban, bhí siad a timpeallú, dulaman an cinnág agus an ra omlan. A dhearf na íomhnealum ar sa Muireann. Híl me gro sibh imí chuig iscí níos teo. Ná na Deilfeanna naci agus wahí Muireann a wad éireann níos fearr agus iadlan na tíú. An sin, a wad waithe, hánig sí splancar na an tíosális, agus an sin an cuan, a cuan hain. Ma eilean hain ar sa Muireann. Thug sibh a rais chuig ma eilean hain ma. Agus chuig ma iad dílis. Agus na Deilfeanna a tráú ste an iscí ciúne, cheol Muireann an waidjan wada go máil, ó hiú go tíú an éan na gaeilge. An sin, gur a maithigh a Deilfeanna ar sa siise go híseal, gur a míle maithigh as mé a choineal sláán. Agus hasisiid le go hiúil a bhhain dulaman agus a lí, a dan tiúla ar bheith tomil, iad ag searhain agus ag smachu. An sin, bhí siad a mí cumáid. Slán libh a Deilfeanna deasalam ar sa Muireann, teafama an saoirú siúgan sibh. Agus dúirt sí ar a cairde aile agus iad ag léim thar na tonta móra sceirde le a gceamart lá go bon na sféire agus a bhd a géin.